Ведь он сам и заявлял, Кадыров, что там моя семья — это там враг номер один для... Террорхой, экстремистий олучу тептаре ваьккхина Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша 24 шо долу Янгулбаев Байсангур. Оппозицин жигархойн Янгулбаев ИбрахӀимна, Абубакарна жимахволу ваша ву и. Церан доьзална тӀаьхьабевлла 2015-чу шарера схьа дуьйна. Дуьйцург ду уьш лечкъор, цара еттар, ницкъ бар, иштта мехкан урхалхо Кадыров Рамзанна хьалха цхьаьна цунах лаьцна шаьш вежарш дӀахьедора. Царна тӀаьхьадовлар бахьана карадора хӀоразза Янгулбаев ИбрахӀиман оппозицин гӀуллакх. «ГӀардаьлла Ӏадат» телеграм-канал диллинарг ву и. Цу тӀехь зорбане йогӀу Нохчийчохь адамийн бакъонаш хьешар, Кадыровна критике материалаш. Оцу тӀехула Нохчийчоьнан урхалхочо кхерамаш тийсира доьзална, уьш хӀаллакбийр бу аьлла. 2022-чу шеран дечиган баттахь Нохчийчоьнал арахьа цхьаьна бевзира ЯнгулбаевгӀеран доьзал. ХӀетахь кадыровхоша Нижний Новгородера лачкъийра доьзалан нана Мусаева Зарема. Бертаза дӀайигира иза хӀусамдена федералан суьдхо лаьттинчу Янгулбаев Сайдина хьалхара. Могушалла дика йоццушехь Мусаева лаьцна ю Соьлжа-ГӀалахь. Зуда бехке йо полисхочунна тӀелатарна, хьарамлонаш лелорна. «Мемориалан» бакъоларъярхоша бахарехь, доьзалера божарий цӀа берзийта, царна шайгара таӀзар дархьама закъалте эцна ю Мусаева Зарема. 2018-чу шарахь дӀавахана Оьрсийчуьра ЯнгулбаевгӀеран ши ваша ИбрахӀим, Байсангур. ТӀаьхьо шена тӀаьхьабевллачу пачхьалкхе дӀатесира Янгулбаев Абубакар. ХӀетталц схьа Ӏазапашна дуьхьало яран комитетехь бакъоларъярхо вара иза. Лачкъийна йигина Мусаева Зарема чохь сацийча, шен йоӀаца кхечу пачхьалкхе дехьавелира иштта доьзалан да Янгулбаев Сайди. Цул тӀаьхьа дукха ца Ӏаш, 2022-чу шеран чиллан баттахь Нохчийчоьнан Ӏедалхоша Соьлжа-ГӀалахь митинг хӀоттийра ЯнгулбаевгӀеран суьрташ дагош. Хаам бора, бюджетан белхалой, студенташ нуьцкъаш бигнера оцу барамехь дакъалаца бохуш. БӀаьста Нохчийчоьнан лакхарчу кхело экстремистий бу аьлла дӀакхайкхийра «Ӏадат» болам. Цул хьалха и кхоьллина волу Янгулбаев ИбрахӀим террорхойн-экстремистех дӀатуьйхира Росфинмониторинго. Оцу тептаре ваккхарца блок туху церан Оьрсийчуьра банкашкара чоьташна. Верриг пачхьалкхехь террорхо-экстремист лерина 12 эзар сов стаг. ХӀинца церан могӀарш дуьзна Янгулбаев Байсангура. Ӏедалхойн оцу сацамах лаьцна шена хетачух дийцира цо Кавказ.Реалиига. Ну, в список террористов и экстремистов террористического государства России меня добавили из-за, ну, непосредственной деятельности, работы в оппозиционном движении, народном движении «Адат». Сейчас они добавили меня в этот, скорее, в список только потому, что я стал уже, ну, больше публичности проявлять. Наверное, должно быть какое-то там уголовное преследование, какая-то статья, по которой они возбудили то самое уголовное дело. Но об этом я ничего не знаю. Я также не знал добавления в этот список от представителей власти. То есть с их стороны ничего и так тоже сказано не было. Я это просто узнал из СМИ. Но статус абсолютно ничем не грозит и не мешает там повседневной жизни. Это наоборот. Они как будто бы стреляют себе в ногу, потому что из-за этого непосредственно те люди, которые там отвечают там за безопасность, которые не должны выдавать и так далее, и так далее, они наоборот будут этим заниматься усерднее, то есть лучше помогать и прочее. Кто за этим может стоять? Ну, понятное дело, это все эти российские чиновники во главе, в данном случае с Путиным и его приспешником Кадыровым. Ведь он сам и заявлял, Кадыров, что там моя семья — это там враг номер один для всего чеченского народа. Ну, для него конкретно, но враг номер один. И мы прям, то есть не просто мешаемся ему на пути, мы составляем прям полноценную конкуренцию всей этой его пропаганде.